Good day, everyone! I am Sir Robbie, and together, we will learn the world of the future robotics. Did you know that here in Educational Technology Unit, robotics is a priority to make every Filipino learners and teachers competent and meet the demands of the future global scene? Wherein teachers, students, and parents who wanted to learn robotics is just a click away for free. Robotics is an interdisciplinary field which integrates computer science and engineering. It involves design, construction, operation, and use of robots to assist human activities. Are you ready for this transformation? Soon in ICTS Educational Technology Unit. Come and join us and love the future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating Kagawaran ng Edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto, kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Ayan, mayap a aldo pu kareng mangalagu at mangasanting tang talapakiramdam, lalung-lalu na kareng Kapampanghusay a Grade 2 keng mabilug a Kapampangan Region. Ay, aku pu i Tutor V. Malyari yu ku pung ausan Tutor V. Ngening aldo pu, atin tamung bayung kayabe. Pakilala ke pu ing kakung malagung kapartner, i Ma'am. Ayan. Hello po. Tumutuk at manigaral, kabiasnan tuneng miral. Karing kalupa mung kayanakan, matenakan Kapampangan a magaral. Magrasyang aldo pu, Tutor V. Magrasyang aldo pu. Yes po. At kekayu ngan pung kayanakang Kapampangan at karing e gana-ganang manalbe at makiramdam kening ETUlay tutorial. Ne po. Aku pu i Tutor Marieta Manayag. Malyari yu ku pung ausan Tutor Mariet for short. Talaturu ku pu king Santo Domingo Elementary School, Minalin District. Ing kekayung talasuyu, makasadya ya pung sumaup king kekong pamagaral kapamilatan ning online platform ning DepEd o mas kilala ya king lagyung ETUlay. Ing ETUlay, metung yang paralan ban asopan ding kayanakan, lalung-lalu na ring anak a Kapampangan, ban mas antindian de ing karelang lisyun king karelang module. Ayan. Aku pu i Tutor V, ing manantabe kekayu gamit ining online platform ning DepEd o mas kilala king lagyung ETUlay. Masaya ku pu na abayan da kayu king pangkabiasnan a oras patungkul king asignaturang Mother Tongue-Based Multilingual Education o ausan tamung MTB MLE para king kaduang gradung Kapampangan. Bayu ke pu umpisan, malyari ye pung i-like o i-heart ing video ngini, at mas malyari ye pung i-share bang kanita mas dakal la pang makabalu king platform a ini at makapakiabe la king kekatamung tutorial. Ngeni pung aldo iti, ing kekatamung panigaralan, patungkul ya king aktibung pamakiabe king pamamasang kuwentu. Hangu ya ini king module na peparam da kekatamu ning SDO Pampanga, king panimuna na ning kekatang malagud a Schools Division Superintendent, Sir Edgar Domingo. Anya pu lubus ku pung magpasalamat karing e gana-ganang tau a binuu king module a ini, lalung-lalu na king sinulat i Ma'am Josephine Yabut. Maging karing kayang editors at tagasuri, i Ma'am Cherry G. Binluan, ing EPS ning MTB MLE ning SDO. Ngeni pu, ausan ke pu ing kekatamung malagung tutor, i Ma'am B, para pu sabian ne kekayu ing kekatang paintungulan ngening aldo ngeni, ing kekami pung turu kekayu. Tutor V? Ayan. O, bayu ke pu sabian deng kekatamung layunin o paintungulan, buri ku la pung i-greet good morning deng kekatamung makiramdam ngeni, i Ma'am Miss Julie Ferrer Israel, Marilu Evarate Colorado, Audrey Caguia, Fred Zell, Audrey Caguia, Gian Espaldo, Fernando Fonseca, ayan, Nika Olivares, Kyrie Anthony Buan Carlos, good morning pu, good morning pu keng kekatang masipag a taluturu, Sir Tristan Japlagman, good morning, Miss Shamara Natividad, Jennifer Simbulan Canlas, Fernando Fonseca, ayan, Jack Mercado, good morning, good morning from Matapat kanu. Ay, estudyante ya pala ini, Miss Ma'am Marieta, Isaac Tongol. Estudyante ya, Tutor V. Isaac. Oo, Isaac. Opo, good morning, Roderick Meneses. Ayan. Ngeni pu, ing mumuna tamung layunin king aldo ngeni, apin ing maging aktibu king pamakiabe king pamamasang kuwentu king paralan a makagawang komentu ampong makapakibat kareng kutang gamit ing kumpletung panyalita. Kadua pu, apapakit ing lugud at kaburian king pamamasang kuwentu. Aru, teacher, atin ta kayang makayang kuwentu para king aldo ngeni? Siyempre, Tutor V, migsadya kung kuwentu karela. Para karela, bang kanita mag-enjoy la. Welcome pu king school year 2021-2022. Opu, welcome pu, welcome pu. Tutor, nanu kaya ing panigaralan tamu? Nanu ya kaya ing kuwentung buri mung ikuwentu kekami? Excited ku pu yata na adamdaman da kayung magkuwentu. Wa naman. Siyempre, ne? First time ku pa ngeni king ETUlay tutorial on, king online ETUlay, ne pu. So, ini pu ing bayu ku pu magumpisa king kekatamung panigaralan ngeni, Tutor V, atin ku pa mung buring ipayabut karing kekatamung tagapanalbe tungkul king kekatamung lesyun ngeni, ing pamamasang kuwentu. Ay, sige pu. Makiramdam kami pu. Awa, sige. Sige, makiramdam kayu, ne, reta pung manalbe. So, ing pamamasang kuwentu, metung prosesu a mangailangan kaisipan, konsentrasyun, ampon focus. Papakit na ing ugnayan na ning sinulat king mamasa, king paralan a miririnan yang interes, inspirasyun, ampon kebaluan karing babasa nang kuwentu. Mayuyubug ya ring kaisipan ampon gelingan king pamanintindi karing bage e malino ing metung a anak a mamasa, kalupa da ring manalbe ngeni. Miririnan yang pamagbayu king kayang kapanwalan o kaugalian. Kaybat, miraragdagan ya, Tutor V, kebaluan at miraras ya king miyayaliwang lugal gamit mu ing kayang imahinasyun. Ne? Kapamilatan da ring kuwentu, miraras ya karing aliwang lugal. Pwede yang miras king Amerika. Nung ing kwentu tamu, banda ya king Amerika. O kaya, king kekatamung lugal. Ne? Ngeni, bayu ku mamasang kwentu, siyempre, pakibaluan tala pa mu retang panuntunan, ne? Potang mamasa tamung kwentung masikan. Nanu la kaya reta? Dapat talang tukyan deni, ne, Tutor V? Lawen ku nung atatandanan da la pa ring kekatamung kayanakan a Kapampangan king kaduang gradu. Nanu kaya, nanu la retang dapat tandanan potang mamasang masikan? O, ini na. Makasadya na kayu ba? Ing gawan ninyu, ne? Ing gawan yu makanini ya. Basan la ring panyalita. Basan ku la ring panyalita, kaybat isulat yu keng chat box ing tse nung ustu ya ing paralan king pamamasang masikan, at ekis naman nung ali, ne? King chat box ye isulat kasi e ne man papil ini keng tamung FB Live, ne? Antindian yu, anak? Makasadya na ko, umpisan ku ne, ne, ing kakung kutang. Mumunang kutang. Ustu ya kaya ini? Basa ning tekstu, magumpisa king kaili, papuntang wanan. Ustu ya ba? Makanini ba kayu, makanini ya ba ing ustung pamamasang kwento? O nanu mang babasa ninyu? Isulat ye king kekayung chat box. O, abang panenayan tala, i-greet ku la pa ring mag-aral king Santo Domingo Elementary School. I-greet ke rin pu ing kekaming PSDS, Ma'am Marlene Manansala, ing kekaming principal, i Ma'am Melanie Muñez. Mayap a oras pu kekayu ngan. At siyempre, kareng kakung estudyanteng grade 2 matapat. O, atin nang mekibat. Awa, very good. Lawen taya nung ustu ya i Kyrie Anthony Buan. Sabi na, opu. Sabi na, tse. Lawen taya, ne? Wow, kagaling nang Kyrie. Ustu ya ing kayang pakibat. O ring aliwa, makibat kayu rin. Gamitan ye ing kekayung chat box, ne? O, munta tana king pangadua. Tuknang king pamamasa, potang akit me ing pananda o simbulu kalupa ning tuldik. Ustu ya ba? Awa, ustu ya. Lawen keng pakibat nang kay Jack Mercado, check ya kanu. I Prince Jolo, check ya kanu. I Romina De Jesus, ustu ya kanu, kagaling da, lawen taya, Tutor V, nung ustu la ring karelang pakibat, ne? Awa, palakpakan tala. Wow. Kagaling da, ne, Tutor V? O, opo, active la, active la. Awa, ne, Tutor V, kagaling da ring anak tamu ngeni. O, yan, ne? Walang ka-active, madam. Wa pin, very good la. Siyempre, umpisa ne ning klase, kailangan masipag, ne? O, katlu, isara ing asbuk kabang mamasang masikan, ustu ya ba ita? Check ya ba ita o ekis? Lawen ta no mu nung nanu ing karelang pakibat. O, abang manenaya tamu, ninu, i-greet tala pa mu retang kekatamung kaluguran o retang kekatamung manalbe ngeni. Hello po, Ma'am Jack Mercado. Teacher ya pu king Santo Domingo Elementary School ini. Ma'am Jack, good morning po. Wow, o, atin tanang pakibat. Ing pakibat nang Romina De Jesus, ekis ya kanu. Isaac Tonggol, mali ya rin. I Kyle Anthony Buan Carlos, X ya rin. O, lawen taya. Nung ustu ing sagot nang Prince Jolo Alvis, wrong ya kanu. Yes! Kagaling da ne, Tutor V. Akua de ing pakibat. Number 3. Ne? Siyempre, nung mamasa ka masikan, kailangan me bang isara ing asbuk mu, ne? Okay, o. Munta tana king kapat a kutang, ibuklat ing kaisipan kabang mamasa at gamitan ing kekang imahinasyon. O, ustu ya ba ita? Check ya ba o ekis? Aw, ustu ya rin nandin i Ruby Salonga, mali ya ing kayang pakibat nandin. Ngeni ke pa abasa. O ngeni ke keng tanang number 4. Ibuklat ing kaisipan kabang mamasa at gamitan ing kekang imahinasyun. Awa, atin nang mekibat. O, good morning din pu kanu, nang Ma'am Jack, Ma'am Beng, and Tutor B. Ing aus da pu kasi kaku king eskwela, Ma'am Beng. Ing palayo ku pu. Pero ing lagyu ku talaga, Marieta. Mariet for short. Yan pu, ne, Teacher B? Awa, ustu la ngan deng karelang pakibat, lawen tamu nung check ya ing kekatang pakibat. Okay. Kagaling da naman deng kekatamung mag-participate ngening kayabakan, ne, Tutor B? Ay, no, balu da ing pamuntunan king pamamasa, ne? Opo. Teacher, malyari da la rin pung, opo, teacher, malyari da la rin pung dinan number deng balang sagut da bang kanita balu tamu nung agad la bang mekalub o pota medyu mayna ing signal keng lugar da, kaya medyu matatalwi lang sasagut. Okay, wa pin pu ne, Tutor B. Awa. Deng aliwa, mengabit lang kayi, number. O, i Kyle Anthony Buan, ing kayang pakibat king number 4 is check. Ustu ya ing kaya. O, ini namang Saktong Gol, check ya. Nanu ya kayang number ini? Nanu yang number? Saktong Gol? Stella. Tatang ne i Saktong Gol e. Balu ku ing anak ku, ing estudyante ku, lagyu na Stella. O, Stella, nanu yang number ing kekang pakibat? Atsu tana king number 5. Talnan yang masalese ing librung ating sapat a laut manibat king lupa. Ustu ya kaya? Awa, number 5, kang Kyle Anthony Buan, check ya kanu, lawen tamu. Ne? Mekasagut ne i Kyle. Okay, ustu ya i Kyle, Tutor B. Kyle Anthony Buan Carlos. Taga nukarin ya kaya ini, ne? Nanung school na? Nanung eskwela nang Kyle? I Kyle Anthony. Kyrie Anthony Buan Carlos. Magaling ya rin, palagi lang ustu ring kayang pakibat. Okay. So, balu ta na la ring panuntunan king pamamasa. Ngeni, excited na kayu king kwentu tamu ngening aldo iti? Opo. Uy, excited na i Tutor B. Bayu ke kwentu, siyempre, kailangan abalu ta la pa mu retang amanung e tamu antindian. Potang basan keng kwentu, e ye antindian. So, kayan ta ya pa mu, dinan ta la pa mu kabaldugan deng balang metung. E? Bang kanita, antindian yeng masalese ing kwentu ku pota. O, makasadya na kayu? Kay atin kung mumunang amanu. O, sabayan yu ku. Sabian taya, mataloti. Ikayu ngan? Mataloti. Daramdaman ku la, Teacher V. Sasabian da rin ing amanu. Ne? Oy, ne. Ini metung yang anak a mataloti. Ing lagyu na Pilu. Mataloti ya i Pilu. Lakwas na potang madalumdum. Lakwas na potang atin yang damdaman akbungan. Nanu buri nang sabian ning mataloti? Lawen ku na mu. Ikabit ye king kekayung chat box ing kekayung pakibat. Nanu buri nang sabian ning mataloti? Lawen ye ing itsura na. Mataloti. Buri nang sabian? Nanu ya? Oh, hello, Ray Daniel Dagdag from Santo Domingo Elementary School. Good morning. Hay, kagaling na ning Hector Macapinlac Apostol. Kagaling ning kayang pakibat. Lawen tamu nung ustu ya. Sabi na, mataloti ing buri nang sabian, makatakut. Kagaling na, palakpakan taya i Hector Macapinlac Apostol. Ampo i Kyrie Anthony Buan Carlos, tatakut. Ustu ka, ustu kayu. O, ngeni, munta tana king kaduang amanu. O, basan taya, sinabug. Ikayu ngan? Sinabug. O, nanu kaya ing buri nang sabian ning sinabug? O, ini. Rening papakbung, sinabug la. Ing buri nang sabian ning sinabug. O, istu ya naman ni Ma'am Jack Mercado, tatakut kanu itang nandin. O, ngeni keta, keng tanang kaduang amanu, dinan tayang kabaldugan ini. Nanu rin sabian ning sinabug? Sinabug ing papakbung. Sinabug itang tangki ning gas. Ay, kagaling na talagang Hector Macapinlac Apostol. Buri nang sabian, memakbung. Kagaling na, palakpakan tayo. O ngeni, buri nang sabian ning sinabug is memakbung. Katlu, linundag. O, lawen taya ing litratu. Linundag ing anak ku. Nanu ing buri nang sabian ning linundag? O, ustu ya naman ing sagut nang Roslyn Dagdag, memakbung itang nandin ketang pangaduang amanu. Ampo i Prince Jolo Alvis, memakbung. Ustu kayu. Kyrie Anthony, papakbung. O, ngeni, keng tanang katlung amanu, linundag. Nanu buri nang sabian linundag? Kagaling na talagang Hector Macapinlac Apostol. Linuksu! Dinan tayang limang bagsak. One, two, three, four, five. O, iyan ang palaging makapakibat kareng ustung pakibat, ne? At i Therese Enriquez, Tutor B, tumalon. Tagalog yan, e. Ustu ya rin ita. Ne, Tutor B? I Kyrie Anthony Juan Carlos, linuksu. O, kagaling da. Isa, linuksu. Roslyn Dagdag, linuksu pu. Kagaling, balu da ne buring sabian. O, ngeni, balu ta na la retang buring sabian detang amanung akit tamu pota o damdaman tamu potang mamasa kung kwentu. Ngeni, magkanta tamu pa. Balu ye itang Mary Had a Little Lamb. Ing tunug na ning kekatamung kanta, katunug ne ning Mary Had a Little Lamb. Mary had a little lamb. O, ini naman, siyempre, Kapampangan tamu. Dapat luguran taya ing kekatamung amanung sisuan. Ne? Ing amanung Kapampangan. O, makanini ya. Tuki kayu kaku king pamagkanta, ne? Oras nang mamasa, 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 oras nang mamasa king kwentu tamu. Lukluk kang masalese, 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 lukluk kang masalese, talnan me ing libru. Gamitan la ring mata, ring mata, ring mata, gamitan la ring mata, mula kaili pawanan. Ibuklat ya ing asbuk, ing asbuk, ing asbuk, ibuklat ya ing asbuk, mamasang mastikan. Akua ye ing kanta? Aburi ye ba? O, Tutor B. Mag-comment ne rin i Tutor B. Okay. So, aburi ye ba ing kanta? Okay. So, ngeni, nung makasadya na kayu king kekatamung kwentu, tandanan itang kekatamung kinanta king pamamasa. So, lukluk masalese, gamitan la ring mata, mula kaili pawanan, kaybat ibuklat ya ing asbuk. So, lawen yu ku, makananu kung magkwentu. Makasadya na kayu? O, sabi nang saktong gol. Opu kanu. I Prince Jolo Alvis, opu kanu. O, sige, umpisan ku ne. Ing pamagat ning kekatamung kwentu ngening aldo iti, ing tungkul ya kang Pilu, ing pamagat na, ing Mataloting Pilu. Sinulat ne ining Ginang Nelia Bamba. Dati yang talaturu king Division of Pampanga. Brum! Brum! Bigla, memulayi ya i Pilu. Atin pung sinabug! Sabi gulisak. Ima! Nanu ya pu ita? Witis la reta, anang ima. Munta na ka kene, manapag na kung pamangan. Kalukluk nang Pilu, mitda la ring sulu. Ima! Gulisak nang Pilu. Nukarin ka? Madalumdum pu. Tatakut ku. Anang sinabi. Atyu ku mu king lele mu. Anang ima. Kabang makalukluk ya, linundag ing pusa. Meow! Meow! Gagala ne ing dagis. Ima! Anang kinulisak. Ninanu ya pu? Atin ya mung tatagalan a dagis, anang ima. Ay, Pilo, kapilan kaya milako ing takut mu king katawan? Pinandit mu, tuki-tuki ing dimdam dang akbungan. Boom! Boom! Psst! Boom! Kayagnan ning kainge ing pamanigtig ning musika at kalampagan da ring lata. Magumpisa na ing piyesta, anang ima. Tinando la king awang. Masala ing paligid, dakal a taung magsaya. Aburi ye ba ing kwentu ku? Meyari ne ing kwentu ku, ing mataluting Pilo. Aburi ye ba? O, mag-hi tamu pa pu. Baka bang panenayan ku la ring kekayung pakibat. Hi pu kang May Gabriel Malo from Santo Domingo Elementary School. Ay, estudyante ku reni. Kagaling da. Rose Jacil Lisa Dedal, watching from Banisil, Ses, Tumbler District. Nukarin ya pu ita? Ay, sabi nang Saktong Bola, buri de kanu itang kwentu. Hi po, Faye Mendiola. Oh, sabi nang Kyrie Anthony Juan Carlos, opu, aburi ne ing kwentu. Ampo i Ma'am Jack Mercado, opu. Ampo i May Gabriel Mela, opu kanu, aburi de ing kwentu. Lawen ku, nung talagang aburi ye ing kwentu, mangutang ku tungkul kanini. Makasadya na kayu? Okay, opu kanu, ne, Tutor B? Gawan taya ngeni itang gabay na gawain bilang isa. Atyu ya ini king karelang module. Ha, opu kanu, anang Alma Gomez. Thank you pu. O, umpisan ta ne ing mumunang kutang. Ay, sabi nang Roslyn Dagdag, aburi ke pu, Madam. Rain Daniel S. Dagdag. Ay, very good, anak. Thank you nung aburi me itang kwentu tamu. O, umpisan ta ne king mumunang bilang. Ninu ing anak king kwentu? Nanung ugali ing pwede yung asabi kaya? Di ba kanina nandin ing kekatamung paintungulan, kailangan maging aktibo kayu king pamamasang kwentu. Kailangan potang makibat kayu, kailangan kumpletu ya ing panyalita. Ngeni, mamili kayu kareni. He? Mamili kayu kareng pipagpilinan. A, i Selo pung mataloti. Ita ba ing kwentu tamu? B, i Pilu pung mataloti. C, i Nilo pung mataloti. O, isulat ye pu kanyan itang number 1, kaybat mamili kayu pung letra. Capital letter pu ing kekayung gamitan. Banta masagli ku la pung akit. Ne? O, saktong goal, B. Kyrie Anthony Juan Carlos, number 1, B. O, mig-follow yang instruction, ne? Prince Jolo Alvis, B. Kagaling. Hello, Atasha Therese Enriquez. Hi po. Alma Gomez, Jazz. Mi, saktong goal, B. Okay. Okay. So, nanu ing pakibat tamu? Kuya, kayu, pakibat. Yan po. Letter B. Karing dang sa makibat ding anak, ustu la nga ring karelang pakibat. O, munta tana ngeni king kaduang kutang. Nanu ing pitakutan na? A, tatakut ya pu king pusa. B, tatakut ya pu king dagis. C, tatakut ya pu. Tatakut ya pu. Tatakut ya pu king dalumdum, papakbung, o nanumang damdaman nang kalabug. Sige. Panenayan ku la ring kekayung pakibat. O, sabi nang Prince Jolo, number 2, A. Tatakut ya king pusa. Sabi nang Ma'am Jack Mercado, letter B, tatakut ya king dagis. Sabi nang Saktong Gol, letter C. Sabi nang Atasha Therese, B. O, aliwa-aliwa ra ring pakibat da. Nanu ing mas katakutan nang pilu? Itang letter C. Okay, ita pung letter C, ne? Mas kitakutan ne pu itang letter C. Okay po. Next, katlung kutang. Nung ika'y pilo, dapat ka bang mitakutan king damdaman mung papakbong? Bakit? O, reni reng pipagpilinan tamu. A, ali pu. Kasi aliwa naman pu aku ing magpapakbong. At atsu na ku man pu king kilub ning bale. Opu, kasi pu tamituran ku. C, opu, makakatakut pu ing papakbong. Nanu ing pinaka-best pakibat kening kekatamung kutang a ini? O, lawen ku no mu reng karelang comments. O, sabi nang Therese, letter B, putakan mituran ya. Sabi nang, hello pu kareng kaklase kung grade 2 king Pias Elementary School, ampo king teacher mi Ma'am Shin. Hello po. Pasabi na pung Kyrie Anthony Buan Carlos. Hello po. Okay, ing pakibat nang Zach king kekatang number 3 question, letter A. Ali pu kasi aliwa naman pu akung magpapakbong. Okay. So, nanu ya pu ing pakibat da ring aliwa? Letter A pu. O, sabi nang Atasha, letter C. Sabi nang Mil Gabriel, letter B. O, lawen ta ngeni, ne? Lawen tamu. O, hello, Isa Ocampo, Teresa Ocampos from Santo Domingo Elementary School. Hello po, mayap a yabak po. Ma'am Christinel Galvez, hello po, watching from Minalin Elementary School. Hello, Ma'am Christinel Galvez, teacher ya pu king Minalin Elementary School. Mayap a oras pu kekayu. Okay. So, good morning po, ne, Teacher V. Dakal mag-greet, ne? Mag-greet kekatamu. So, ing kekatamung ustung pakibat, letter A. Akua neng Alma Gomez, saktong gol, ne? Ali pu, kasi aliwa naman ika'y magpapakbong, kaybat atsu na ka man king kilub ning bale. E na ka man mumuturan, ne? O, tuloy ta ne. Ing kapat a kutang. Potang tatakut ka, nanu ing malyari mung gawan? A, manghaga ka? B, mangulubut ka? C, mangadi ku pu. O, potang matakut kayu, nanu ing buri, malyari yung gawan karening pipagpilinan? Sabi nang Atasya, A kanu, manghaga ya potang tatakut ya. I Kyrie naman, sabi na letter C, mangadi ya. Okay. Kaybat, i Faye Mendiola, sabi na, letter C. Sak, C. Roslyn Dagdag, C. Kyrie Buan Carlos, mangadi ya kanu. I Ma'am Jack Mercado, letter C, mangadi ya kanu. Lawen tamu nung nanu ing pakibat. Letter C. Kagaling da naman. Palakpakan yu ing sarili yu. Ustu la ring kekayung pakibat. O, munta tana ngeni king kalimang kutang. Bay, nataya ke na bilang 1. Okay, bakit matibay ing kwentu? Masaya ku pa, itang masaya pakiramdaman ning tau. Malungkut man, ito, malungkut ing panamdaman ning tau king makasulat a panyalita. At At malungkut, kikya kalupa naman istung takut ing panamdaman ning taung makasulat a panyalita. Antindian ye, anak? So, dinan da kayung 2 minutu para basan ing kekayung kwentu. Pasibayu. Itang kinwentu ku nandin. Basan ye ing pasibayu. Ne, aduang, kabang mamasa la ring kekatang estudyante, magkwentu kata pa. Yan. Tutor B. Dinan ta lang 2 minutu. Bang kanita, abasa de pasibayu, ne? Bang kanita makapakibat la kareng tutuki kung kutang. Ne, Tutor B? Opo. Sanu pung basan da kasi, ma'am? Tutor B. Kalisang kene. Opo. Kumusta ka, Tutor B? Kumusta itang katlu neng aldo ngeni kekatang pamanuru, ne? Kumusta la ring kekang estudyante? Ngeni pu, halos ala ku pu estudyante kasi reliever ku pung grade 6 ngeni. Pero ing estudyante tamu pu kening ETUlay, sobra la active. Good morning pu karing e gana-gana. Mayap a yabak pu. Wa pin pu, Tutor B, halos estudyante ku la, kaybat atin pang aliwang eskwela, ne? Dakal la pala ring manalbe. Pilan na la ring manalbe, Tutor B? Medyo marakal la, ne? Yes, ma'am. Sana pin tutuki, Tutor B, marakal, mas marakal la pa, ne? Uling first time ta pa ngeni, ne? Ya, e de pa siguru makaimbalu ring aliwang kayabe tamu king eskwela, lalu na king SDO Pampanga. Kasi para ini kareng Kapampangan learners, ne? Kareng kekatamung kayanakan. Kaya Kapampangan learners. Kaya nga pu kareng mestrang abe tamu manalbe ngeni, malyari ye pung gamitan ini, lalu na ngeni pu-promote ning kekatamung Department of Education ing blended learning. Pwede ye pung gamitan ing kekatamung online tutorial, malyari ye pung i-share kareng kekayung estudyante, kareng kayabe yung mestra, kareng kakilala yu na manalbe. Atin tamu pung liwa-liwang grade level keni. Pero ngeni pung istung Wednesday, 9 o'clock, 9:40 to 10:40 or 10:20 pu, MTB-MLE ya pu ing kekatamung tuturu. Opo, Tutor V. Nandin, Tutor V, retang grade 1, ne? Opo, nandin ang grade 1 pu. So, dapat ikwentu ya rin ini, bang kanita dakal lang makapanalbe. O siguru kanyan, Tutor V, meyari na la, ne? Meyari na la kanyang memasa ring kekatamung estudyanteng king kaduang gradu. So, pwede ta nang pasagutan dening kakung kutang, ne? Reng makasadya kung kutang. Hello po sa mga teacher po sa Candaba Elementary School. Hello po. Yan. Mayap a yabak pu kareng mestra, Candaba. Candaba Elementary School, Tutor V. Abalu da ne, ne? Ay, opo, akalingwan ku la pung grinit deng kayabe ku mestra kening Magalang North. Mayap a yabak pu kareng kening kadistrito ku Magalang North, lalung-lalu na pu kareng kayabe ku San Isidro Resettlement Elementary School, keng kekaming principal, Sir Ramon Viray, keng kekaming PSDS, mayap a yabak pu, Sir Alvin Gozum. Ayan po. Wow. Sir Alvin Gozum, ing kayung PSDS ya? Opo. Hello po, Sir Alvin. Mayap a oras po. Oo. I-greet ku la rin pu reng kakung co-teacher king Santo Domingo Elementary School. Mayap a abak pu, balu ku pu, mamilang lang modules. Atsu la pu district, kaya kung teachers, para pu mamilang modules, menibat king STO Pampanga. Yan pu, mayap a oras pu. O, ngeni Tutor B, pwede tana sigurung magpasagut, ne? Yes, ma'am. Malapit na ing oras na pu. Okay. So, gabay na taya hin bilang isa. Okay. So, ikabit ye king chat box ing masayang lupa, patse ing panamdaman na ning panyalita, ing sabing panyalita, masaya ya. Malungkut a lupa, nung ing panyabyan na ning, o sinabi na nitang panyalita, malungkut ya, at kikiak a lupa, potang tatakut ya. Okay. So, number 1. Bigla, memula ya i Pilu. Sabe ginulisak. O, nanu yang panamdaman nang Pilu ken? Masaya ya ba? Malungkut ya ba? O tatakut ya, itang kikiak a lupa? Sige. O, ikabit yu ne king kekayung chat box. O, Tutor B, pantunan de pa yata ing karelang masayang lupa, ampong malungkut a lupa, o kikiak a lupa king karelang chat, kaya ne? Retang emojis da king karelang cellphone. Ay, atin neng pakibat i Kyrie Anthony Buan Carlos. Kabilis nang makibat. Ing kayang pakibat, kikiak ya. Pobre na sabyan ing panamdaman, no? Pilu, tatakut ya. Kagaling na naman. O, ninu pa kayang ating pakibat? Mekibat ya rin i Prince Jolo Alvis, Ma'am Tutor V. Wa, kagaling da. Lawen taya ing pakibat. Ayan. Ayan. Karakal na naman pakibat, Gabriel Malo. Sino pa kayang kikiak a lupa? Okay, ne? Talagang balu-balu na ing sagut. Gigil na gigil ya pu sagut, ne? Munta tana ngeni king pangadwa. Tinando la king awang, masala na ing paligid, dakal a taung magsaya. O, nanu yang klaseng lupa yan? Masaya, malungkut, o kikiak a lupa? Itang matakut ya. O, sige pu. O. Faye Mendiola, mangaga ya pu. O, ustu ka na. Saktong gol. O. Mangaga. Talagang active ya i Kyrie. Mumuna yang, mumunang diling makapakibat. Sabi na, masayang lupa. Saktong gol, masayang lupa. Ma'am Jack Mercado, masayang lupa. O, i Maria Rita Cuellar, masaya. Roslyn Dagdag, masaya. Yes! Kagaling. Palakpakan yu ing sarili yu. Kagaling yu. Aku ay gustung pakibat. Munta tana ngeni king pangatlu. Ay, Pilo, kapilan kaya milako ing takut mu king katawan? Anang ima. Nanu ing panamdaman nang ima nang Pilo kanini? Ha? O, lawen tala ring karelang pakibat. King number 3, Ma'am V. Si Tutor V. Number 3. Number 2 ya pa ing karelang sasagutan. O, number 3 tana pu. O, wow, pero ustu naman ding karelang pakibat king number 2. O, itana naman. Mumuna na naman diling mekibat i Kyrie Anthony Juan Carlos, ne? Tutor V, magaling ing anak a ini, ne? O, tapos very good internet connection na. Mabilis yang Very good yan, eh. Oo, mabilis yang sagot na. Oo, ustu la ngan deng kayang pakibat. Roslyn Dagdag, malungkut. Okay. Malungkut, i Rita Cuellar, malungkut kanu. Prince Jolo, malungkut. Kylie Batak, malungkut. Lawen ta pin? Awa, kagaling da. Ustu ing pakibat da. Malungkut a lupa. O ngeni, ing kapat a kutang, kalukluk nang Pilo, midala ring sulu. Mimula ya, sabe inaus ne ima na. O. Good morning po from San Juan Baño, San Juan Baño Elementary School. Mrs. Suzette Mariano. Wow, good morning, Ma'am Suzette. Hello po. Welcome po king kekatamung tutorial class para kareng kaduang gradu. Okay, ing pakibat nang Jaylin. King number 4. Nanu ing pakibat na malungkut? Isaac Tonggol, kikyak. Okay, i Kylie Anthony, kikyak. O, lawen taya ing ustung pakibat, Tutor B, ing ustung pakibat, kikyak kasi tatakut ya. See, di ba? I pilu mataloti yan, e. So, ing panamdaman na, matakut ya. Kagaling, palakpakan yu pu rin kekayung sarili. Kagaling yu, talagang mekiramdam kayu king kekatamung lesyun ngeni. E? Sana, keng tutuking Miyerkules, makiramdam kayu ring masalese. Okay, megumpisa na ing piyesta. Nanu ya ing pakibat tamu? Megumpisa na ing piyesta. Pag piyesta, nanu ing panamdaman tamu? Visit, nanu kaya? Oo. Keng number 5 tana pu. Ustu la pu retang pakibat yu, tatakut. Keng number 4. O, number 5, masaya, Faye Mendiola. Okay. O, ustu kayu, ustu ka, Faye. Ustu ka, Roslyn Dagdag. Maria Rita, ustu ka. Masaya. O, Ma'am Jack, masaya. Kyrie, masaya. Wow, kagaling. Okay. Talagang mekiramdam la ne, Tutor B. Opo. Masaya ku ngening aldo ngeni kasi active la ring kekatang participants. O, keng tutuki siguru mas marakal la pa kanyan, ne? O, bang kanita, marakal la pa ring mabiasa king kaduang gradu, ne? King MTB MLE, king kekatamung amanung sisuan. Okay, tuloy ta ne. Nanu ing lesyun ing abalu king kwentu? Nanu ing lesyun a abalu yu? Isulat ye king kekayung chat box. Lawen ku naman, nung nanu ing lesyun a abalu yu. Lawen tamu, Tutor V, nung asabi da nung nanu ing lesyun a abalu da king kekatang lesson ngeni, king kwentu tamu ngeni. Ne? Nanu kaya? Nanu kaya? Okay, Tutor V. O, panayan tala. O. Sagli naman makapanisip kareng aliwa, di ba? Nanu ita? O, nanung dapat tamung gawan patse matakut tamu? Ne, Tutor V. Patse maging mataloti tamu. Nanung gawan tamu dapat? Payalala pu karetang anak na ali makapag-type marakalan, malyari kayu pasaup kareng pengari yu para i-type ing kekayung sagut. Pero ikayu ing manisip sagut. Nung sakaling e ye balung i-type ing kekayung sagut. Mekibat, Tutor V. I Kyrie Anthony Buan Carlos, ilako ing takut. Very good. Ali tatakut. Wa. O, nanu sabi nang Roslyn Dagdag? Dakal a aral pu. Wow. Ali na ku tatakut. Ali ne kanita tatakut i Maria Rita. Mangadi. Oh, very good. Sa mangadi palagi, ban pung e tatakut. O, lawen tala reng kakung pakibat. E pu dapat pitakutan ing nanu mang kalabu a damdaman, pakibaluan pa mung masalese. Manyad saup king Apung Ginu, potang tatakut tamu, ban mirinan sikan a lub. Di ba? E ta kalingwan ita. Dapat palagi tamung mangadi. Lalu na ngeni, tatakut tamu keng sakit a COVID. So, e tamu pu kakalingwan mangadi, bang kanita ilaku na na ning Apung Ginu ing sakit a kakalat king kekatamung lugar, king kekatamung bansa, at king mabilug a yatu. So, e tamu pu kakalingwan ing mangadi. Very good. Mangadi tamu. E, Tutor V? Kagaling da. So, ini ing dapat dang tandanan. Potang mamasang kwentu, kailangan talnan deng masalese ing libru, atin sapat a laut manibat king lupa. Kaybat basan lang miyamasamas ampong pakintindian ding panyalitang makasulat king kwentu. Magumpisa king kaili, papuntang wanan. E? O, ita ing ustung pamamasa. Tuknang ka, patse ikit me itang pananda o simbulu kalupa na ning tuldik. O kaya itang tandang pakutang, tandang padamdam, tuknang ka pamu. E? Kaybat, o, ining importante, ibuklat ing kaisipan kabang mamasa. At gamitan ing kekang imahinasyun, ban makapamie kang komentu at makapakibat karing kutang king binasang kwentu. Kalupa na ning gewa yu ngeni, e na ko man makapakibat nung e ye binuklat ing kekayung kaisipan kabang makiramdam o memasa king kekatamung kwentu. Dakal pung salamat karing kekatamung mekiabe ngeni pung aldo ngeni, ne, Tutor V? Opu, dakal pung dakal a salamat kareng pengari, kareng kayanakan, kareng grade 2 estudyante, kareng maestro at maestra na makiramdam at susuporta kekatamu ngeni. Lalung-lalu na kareng aliwa pang manantabe kekatamu ngeni. Dakal pung salamat, Ma'am Mariet, keng kekayung baluan a tiru kekami, shinare kekami. Okay, dakal mu ring salamat pu, uling mekiramdam la pa salese. Masaya ku pung mag-share kekayu, bang kanita makasaup ku pu kareng kayanakan a Kapampangan, e pu. So, bayu tamu pu magpaalam, Tutor V, buri keng yapse ing amanu ngeni, pabakal kareng kekatamung anak a magaral king kaduang gradu. Makanini ya pu, king e gana-ganang bage, ing Dios ing kayantabe. Purian at parangalan ya sana king kekatamung aldo-aldong pamibiebie. Di ba, Tutor V? Opu. E taya kakalingwan ing Apung Ginu, ne? Kasi yang ating memie ke gana-ganang kekatamung ating talentu, e gana-gana ing grasya, manibatan ngan kaya. So, dapat tayang purian at parangalan king aldo-aldo tamung pamibiebie. E taya kakalingwan, ne, Tutor V? Opu, opu. O, malapit na ing oras, Tutor V. Magpaalam ta na. Pero bayu ta magpaalam, o reni, buri ku pung ipakit kekayu ring kekatamung mga sipag, ne, volunteers tamung MTB-MLE tutors king pung Mother Tongue-Based Multilingual Education, ing kekami pung masipag, biasa, matenak, program head, i Tutor RJ, ne pu. Tapos pu kanyan, reni pu ring kayabe ming mentors, ring kayabe mi pung tutor king MTB-MLE. At ikami pung bayu, o reni pu. Ne, kayabe ku pu. Misalan ku pu ngening aldo iti, pekilala na ku pung Tutor V, bang kanita makasaup ku rin pu kekayu. Kareng kekayu pung anak. Ne pu. Sabi nang Ma'am Cristel Galvez, dakal salamat mu, Mare, Madam Be. Mekabalu kami pu, kagaling yu pu talaga. God bless. Thank you pu, kumare, kumaring Nel, dakal salamat din king pamanalbe. Salamat din pu king binye yung oras karing anak, sabi na pung saktong gol. Dakal pung salamat. Ngeni pu, kekayu ngan pu, dakal pung salamat. Itutuki pu ta, nung atin ko pung komento or suggestion, mag-email kayu pu king edtech@deped.gov.ph. So, ing tutuki tamu pu kanyang mag-tutor karing anak tamu pung king katlung gradu, apin pu i Tutor RJ at Tutor Hector. So, dakal pung salamat. Dakal pung salamat, Ma'am Jack. Dakal mu rin pung salamat. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag ETUlay Level Up. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!